Chwng tini haino hai kaisa chikonsa notification nailainai, Women's College Agartala walk-in interview maidome guest lecture talwnani bagwi notification ongkhorwi phaikha. 12 tarik May 2022 o interview wngnai. Jora hwnkha khe 12ta AM ni simi 3ta PM jora o jaga interview najaknai. Following subject rijak kha, history subject no twi Women's College o guest lecture talangjaknai. Essential qualification o jaga o history subject no twi at least 55 mark manwi master degree khaijak wngna nangnai. Phiya o jaga o jara SC, ST, PS eba PhD candidate borok hwnkha khe 5% relaxation tongnai, borok hwnkhe o jaga 50 mark khaino application khai manai. Tei tola o naidi, tei oro bahai khe application khaina hwnkhe, requested sa hojak kha, appear khainani bagwi necessary nokni testimonial, nokni document rok, original document rok ma talangnai, tei photocopy ma talangnai, tei kaisa plain paper biodata o norok ni form fill up khai norok ah jaga o joma rwui norok interview ma rwnai, hwnkhe bongni o jaga o rang rijak kha per class o 400 taka khlai rijaknai. Omo wngkha kaisa purely on temporary basis. Kuno jaga o TA, DA eba bata, mohorok bata o jaga rijak glak hinwi sajak kha. Hwnkhe jara Women's College o guest lecture khlaina muchungnai history subject twi master degree pass khlaijak 50% mark manwi borok apply khai manai. Hwnkhe jara interest tongnai rok norok joma ridi, aswkno haino hai teisa jotono no hambai.